Cześć, z tej strony Ola i witam w kolejnym filmie na Dzikich Wróblach. Witam też pierwszego dnia marca, bo dzisiaj rozpoczął się marzec, a w związku z tym należałoby zrobić podsumowanie lutego, także zapraszam na kolejny raport czytelniczy. Jeśli chodzi o luty, to było całkiem nieźle, bo udało mi się przeczytać 5 książek i jedno opowiadanie, jedną nowelkę w zasadzie. Dwie i pół z książek, które przeczytałam, mogliście już poznać i posłuchać o nich w poprzednim filmie, który wrzuciłam, czyli 2 tygodnie z literaturą faktu, z reportażem. Tam omawiałam 2 książki, które udało mi się przeczytać, czyli Kwiaty w pudełku, Japonia oczami kobiet Karoliny Bednarz oraz Profesor, jak genialny chemik z Kielc stał się bossem narkobiznesu Grzegorza Walczaka. Te 2 książki przeczytałam w lutym, na początku lutego w ramach tego wyzwania i w tamtym filmie już całkiem dużo o nich opowiedziałam, więc nie będę się powtarzać, zapraszam do obejrzenia tamtego filmu. Ale jeszcze wracając do tamtego wyzwania, udało mi się skończyć Oko Tygrysa o bestii, którą stworzył człowiek Marty Sawickiej-Danielak z wydawnictwa Marginesy, jest ta książka. Nie wyrobiłam się wtedy w ramach tego wyzwania, żeby ją skończyć przez te 2 tygodnie, ale skończyłam ją w lutym, wczoraj dosłownie. Tak jak już mówiłam poprzednio, jest to naprawdę bardzo duża dawka wiedzy o tygrysach. Głównie z takiej perspektywy Azji Południowo-Wschodniej, ale nie tylko, bo różne tematy porusza autorka. Jest to taki przekrój tego, jak człowiek kształtuje to środowisko i kształtuje tak naprawdę życie zwierząt wokół siebie przez różne dziedziny życia, czyli religię, politykę, geopolitykę, turystykę, medycynę, historię, bo jest też duży wątek dotyczący kolonizacji kolonii brytyjskich. Także jest to naprawdę bardzo duży przekrój tych dziedzin i zjawisk, które wydarzały się w historii ostatniego wieku, ale nie tylko, bo też różne okresy historyczne poruszamy. Głównie skupiamy się oczywiście na takich czasach bardziej współczesnych. Sporą częścią tego reportażu są też wypowiedzi osób, które żyją w środowisku tygrysów i w ich cieniu, i w otoczeniu, i w świadomości tego, że muszą jakoś wspólnie koegzystować. I to też bardzo są ciekawe relacje, dające dużo takiej pokory i ukazujące perspektywę po prostu trochę innego świata, którego my sobie nie możemy teraz wyobrazić, a ludzie żyją tak na co dzień i jest to świat trudny z naszej perspektywy i jednocześnie bardzo fascynujący i bardzo ciekawy, więc to też duża wartość tego reportażu, że ci ludzie mają głos. Jednocześnie jest to też bardzo sprawnie i fajnie napisana książka, w zasadzie podróżnicza, bo dużo pojawia się tutaj notatek z podróży, które są po prostu obserwacjami otoczenia, środowiska i jakichś zwyczajnych wydarzeń, zdarzeń, które autorka przeżyła po drodze w trakcie tworzenia tej książki. Jest to taki przydatny oddech w tym reportażu, bo ciągle jesteśmy zalewani naprawdę masą informacji, których nie da się przyswajać cały czas, przynajmniej ja nie jestem w stanie. Potrzebuję takiego oddechu i właśnie te notatki z podróży, które są takie lekkie, jakieś przypadkowe, losowe, jest to bardzo tutaj przydatne moim zdaniem i fajnie się to czyta, fajnie jest to napisane, także bardzo serdecznie polecam, jeżeli kogoś ten temat interesuje. Nieco dalej w lutym udało mi się skończyć Zmianę, czyli 2. tom z trylogii Silo z Hugh Howey'a. Też nie mam jej już przy sobie, bo oddałam ją do biblioteki, ale wygląda tak ta książka. Miałam wydanie z papierowego księżyca. No i niestety mocno mnie rozczarowała. Nie wiem, czy aż tak mocno, ale rozczarowała mnie na pewno ta 2. część. Było dla mnie bardzo dużo nieścisłości, niejasności w tym 2. tomie, chociaż on powstał trochę po to, żeby wytłumaczyć ten 1. tom, to znaczy odpowiedzieć na pytania, które pojawiły się w 1. tomie, czyli pytania, czym są właściwie te silosy, jak one powstały, co doprowadziło do tego, że świat wygląda tak, jak wygląda, kto jest za to odpowiedzialny i dlaczego to funkcjonuje tak, jak funkcjonuje.
no to ten drugi tom ma to wyjaśniać, ale wyjaśnia to w tak jakiś niewiarygodny zupełnie dla mnie sposób, ponieważ tutaj już wchodzimy w takie wątki wojny nuklearnej i no jest to jakieś dla mnie naiwne to wszystko, że takie proste wytłumaczenie, że ludzie chcą przedłużyć swoje życie poprzez głębokie zamrażanie się, bo to też jest w tym drugim tomie duży wątek, no to jest dla mnie już takie trochę na siłę wymyślone. Tutaj też był obecny motyw, za którym bardzo nie przepadam i w książkach, i w filmach, czyli motyw skoków czasowych, które tutaj trochę budowały ten tom. To znaczy były czasy bliskie nam, bo takie lata około 2050 roku i 200-300 lat później i trochę skakaliśmy właśnie między tymi datami, bo te pierwsze wyjaśniały nam właśnie to, co stanie się w przyszłości, a później już poznawaliśmy historię, która toczyła się bliżej pierwszego tomu. Więc tych skoków czasowych było bardzo dużo. Było dużo wprowadzonych nowych postaci, które były takie dosyć miałkie. Jakoś nie miałam się kogo uczepić w tym drugim tomie, bo w pierwszym, jak była Juliette Jules, to no ja momentalnie ją polubiłam i momentalnie chciałam iść z nią przez tą książkę. A tutaj ten główny bohater, czyli Donald, był taki jakiś zupełnie niedomyślny i nie wiem, czy to było specjalnie, jakoś nie wyczułam tego, żeby to było specjalnie, że on te wszystkie intrygi, które już były wiadome w momencie, kiedy one się działy, on odkrył dopiero w ostatnich częściach książki i był w niezwykle wielkim szoku, że dopiero teraz to odkrył, a czytelnik wie to już od samego początku, ale nie wiem, czy to był specjalny zabieg, że to było tak napisane, żeby czytelnik wiedział, o co chodzi, więc dla nas tego szoku już nie ma. Czy po prostu ten Donald jest na tyle niedomyślny, że on się domyślił na sam koniec, a wszyscy dookoła niego wiedzą i no, trudno mi wytłumaczyć, z czym mam problem, ale po prostu był dla mnie taki właśnie bezosobowy ten bohater i on tam niby w pewnym momencie się zaczął buntować, ale to jakieś wszystko było płytkie, tak mi się wydawało. I tak naprawdę jedyną postacią, która w jakiś sposób mnie interesowała, to był Silo, czyli postać jeszcze z pierwszego tomu, którego też poznajemy trochę bliżej, poznajemy jego historię i historię silosu, w którym mieszkał. No to były fragmenty, które w jakiś sposób bardziej mnie ciekawiły, ale na przykład motyw, to znaczy wątek Wrony i tego chłopaka Michona, nie wiem jak to powiedzieć, który był tragarzem, no w tym tomie okazał się zupełnie niepotrzebny. On tak zajął bardzo dużo w książce miejsca i w zasadzie na koniec ten wątek zniknął. No nie było jakiegoś rozwiązania tej historii. Może będzie w trzecim tomie, ale też nie wiem, jakoś zupełnie był dla mnie ten akurat wątek niepotrzebny. No i jakoś tak zmęczyła mnie ta druga część. No skończę trzecią, bo już mam ją wypożyczoną. No na pewno nie dorównuje jak dla mnie pierwszemu tomowi, więc szkoda, że w tą stronę ta seria jak na razie poszła, ale jeszcze cała nadzieja w trzecim tomie, więc zobaczymy. I wiecie, co jeszcze mnie trochę irytuje w tego typu książkach? To, że wszystko dzieje się z takiej perspektywy Stanów Zjednoczonych i mamy te odniesienia do różnych stanów i tak dalej, a w zasadzie reszta świata nas nie interesuje. I no, możemy się z tego cieszyć, no bo nas ta wojna nuklearna nie sięgnie i nie będziemy żyć w silosach, bo to tylko w Stanach takie rzeczy się będą działy, ale jakoś brakuje mi tego poszerzenia świata, zwłaszcza tutaj w tej książce, bo właśnie no to pewnie specjalnie takie uczucie klaustrofobiczne ma być i tego zamknięcia w konkretnej przestrzeni, ale jednak brakuje mi takiego odniesienia
jak ten świat wygląda, czym jest ten świat teraz i co się dzieje w ogóle na świecie, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale w innych częściach. No bo tutaj tak to wygląda, jakby to tylko tam był ten problem no i tej odpowiedzi mi też brakuje. I to mnie wkurza, bo to często też w filmach jest praktykowane, że dzieje się jakaś zagłada i jesteśmy skupieni tylko na, nie wiem, Nowym Jorku i reszta świata nas nie interesuje, bo tylko Nowy Jork upada. No i to takie jest śmieszne trochę, jakby się nad tym zastanowić, ale może za bardzo się w to angażuję, po prostu może nie powinnam aż tak racjonalnie na to patrzeć. Dobra, idziemy dalej, bo nie chcę się pastwić tak nad tą zmianą, bo to nie była zła książka, była w porządku. Ja to traktuję takie książki jak rozrywkę i dostaję tą rozrywkę, więc tak czy siak skończę na pewno tą trylogię. Nie będzie taka świetna, jak się zapowiadała, ale będzie całkiem w porządku. I teraz dla równowagi przeniesiemy się do Polski, bo odkrywam świat Władysława Reymonta i coraz bardziej on mi się podoba. I jeśli chodzi o luty, przeczytałam Bunt i przeczytałam opowiadanie czy nowelę w zasadzie w Jesienną noc, takie bardzo króciutkie opowiadanie, zaledwie na kilkanaście stron. I zacznę może od tego, no bo tutaj na pewno będzie trochę krócej. Pierwsze wydanie tego opowiadania to 1900 rok, czyli już 126 lat temu zostało to opowiadanie napisane. Fabuła tej noweli jest zupełnie prosta, zupełnie zwyczajna, życiowa, bo poznajemy dziewczynę, jakąś przypadkową wiejską dziewczynę, która zachodzi w ciążę z równie przypadkowym chłopakiem ze wsi i staje się problemem we własnej rodzinie, więc zostaje wygnana, wypędzona z domu w momencie, kiedy to dziecko się rodzi. I ona wędruje, idzie przez tą wieś, przez noc w deszczu, w jakąś zupełnie niesprzyjającą pogodę. Idzie do młyna, żeby tam skonfrontować się z ojcem tego narodzonego dziecka. Kiedy dociera już na miejsce, spotyka tego chłopaka, ale też innych pracowników, chłopów, którzy tam w tym młynie pracują. No i rozpoczyna się takie wielkie wyśmiewanie tej sytuacji i szydera ze strony tych pracowników, którzy komentują zarówno tą dziewczynę, jak i tego chłopaka. Oni w końcu zaczynają się ze sobą szarpać, ta para, i no dochodzi tam do jakiejś nieprzyjemności. Właściciel tego młyna, który jest już dojrzałym, starszym mężczyzną, bierze to dziecko i postanawia zabrać je ze sobą, wychować je i zaopiekować się tym dzieckiem. No i to w zasadzie jest cała fabuła tego opowiadania. No może niepotrzebnie Wam to zdradziłam, ale myślę, że no to i tak co innego, jak się przeczyta samodzielnie. No jest to historia oczywiście trudna i przykra i myślę, że zupełnie powszechna w tamtych czasach, czyli na przełomie XIX i XX wieku, w czasach, kiedy Reymont to pisał i żył i na pewno spotykał się z takimi sytuacjami. Znaczy na pewno to nie wiem, no ale domyślam się. Jednocześnie ten finał jest bardzo wzruszający, kiedy ten młynarz, z którego też ostatecznie się tam wyśmiewają pozostali, że on stary i będzie się zajmował jeszcze dzieckiem, będzie dokładał swojej żonie problemu. Ale jest to jakieś takie wzruszające, no. Mnie na przykład jakoś to przeżywam w jakiś sposób. Oczywiście jest to język Reymonta, więc jest on niesamowicie plastyczny. Ja już od pierwszego zdania tego opowiadania, gdzieś Wam może napiszę tutaj to zdanie, jak je znajdę jeszcze, ja byłam już kupiona od pierwszego zdania. Jest coś takiego w tej jego prozie, że ona jest dla mnie, no, działa momentalnie i ja widzę te obrazy i one mi się bardzo podobają, te właśnie naturalistyczne, realistyczne opisy, które jednocześnie mają taką baśniowość w sobie i nieważne ile książek współczesnych, literatury współczesnej czytam, to no jakoś ten język Reymonta działa na mnie cały czas, mimo że jest zupełnie różny od tego, co teraz i wydaje się taki no właśnie patetyczny, przesadzony i staroświecki, no bo jest staroświecki, ale no jest niesamowity też dla mnie jednocześnie i chciałabym poznawać jak najwięcej Reymonta, bo takie proste zupełnie opowiadanie i króciutkie
I przeczytałam je już dawno temu, a myślę o nim do dzisiaj i to wszystko za sprawą tego języka. Jest w nim coś, co po prostu do mnie trafia momentalnie. I od razu przejdę już do powieści Bunt, którą też Władysława Reymonta, którą skończyłam kilka dni temu. To jest ostatnia z powieści, którą napisał, powstała czy została wydana w 1922-1924 roku. Jest to dosyć nietypowa forma, jak na Władysława Reymonta, bo jest to baśń i do tego antyutopia, czyli coś, taki eksperyment. Myślę, że 100 lat temu to już w ogóle forma dosyć nowoczesna. Tutaj poznajemy świat zwierząt gospodarskich, leśnych, gdzie głównym bohaterem w ogóle tej powieści jest pies o imieniu Rex. I ten pies, który żyje do tej pory na dworze, u jakiejś tam pomniejszej szlachty, zagryza jamniki. I z powodu tego, że zaatakował te jamniki i wykradł jeszcze jakieś tam mięso, zostaje wypędzony z tego dworu i zostaje skazany na jakąś tułaczkę, na wygnanie i od tamtej pory musi radzić sobie sam. Ten bunt, który w nim wzbiera, powoduje, że próbuje przekabacić inne zwierzęta, żeby poszły z nim, żeby również się zbuntowały i odeszły od człowieka, przestały żyć pod jego batem i wyrwały się z tych więzi, które narzuca im człowiek. No i to mu się udaje, bo zbiera wokół siebie stado zwierząt, nie tylko takich gospodarskich, które tam z tego dworu pouciekały, ale też zwierząt leśnych, dzikich, takich, które też mają do czynienia z człowiekiem, może nie aż tak bezpośrednio jak na przykład krowy, świnie i tak dalej, ale one też ulegają temu urokowi Rexa i buntują się przeciwko człowiekowi. Jednocześnie ta historia zaczyna się trochę wykolejać w momencie, kiedy dochodzi do bardzo dużej jatki między ludźmi a zwierzętami i te zwierzęta zostały zdziesiątkowane i ludzie też i następuje jakaś zupełna rzeź. Od tamtej pory w zasadzie cała ta rewolucja trochę zaczyna kuleć, bo zwierzęta poranione po tej walce, zmęczone, głodne, też zaczynają już inaczej na to patrzeć, zaczynają się trochę wyłamywać, tęsknić za tym człowiekiem, brakuje im dostępu do jedzenia i wspominają to życie w gospodarstwie tak, że jednak nie było do końca tak źle, jak im się wydawało. Po przeczytaniu uznałam, że jest to dosyć łopatologiczna powieść, to znaczy ten symbol buntu, krytyka tego buntu i krytyka rewolucji, która zaczyna zjadać własne dzieci, to jest bardzo tutaj przedstawione tak w oczywisty, bezpośredni sposób, z tym, że w przełożeniu na te zwierzęta. I oczywiście taki też symbol walki o godność, o sprawiedliwość. To nie ma tam, w tej fabule nie ma dużo więcej moim zdaniem. Oczywiście narzuca się to porównanie do folwarku zwierzęcego, ale myślę, że chyba w folwarku ta fabuła jest jednak bardziej zróżnicowana niż tutaj w buncie, bo tak naprawdę w tej powieści Reymonta nie ma za wiele akcji, nie za wiele się tutaj dzieje, bo tylko te zwierzęta wędrują i wędrują i wędrują i się męczą i to jest wszystko, co... i tam poszarpią się jeszcze czasem ze sobą. I mi nie potrzeba dużo więcej w tej historii, to znaczy rozumiem ten przekaz i ten symbol i warto wziąć pod uwagę to, że ona jednak powstała 100 lat temu, więc na nas to już nie robi wrażenia na pewno i dlatego pewnie też mi się wydaje, że jest taka łopatologiczna, ale zupełnie mi to nie przeszkadza. To znaczy, podobnie jak w Jesienną noc, tak i w buncie, bardziej zależy mi na języku, którym to jest napisane, bo mi się po prostu to podoba, przyjemnie mi się to czyta i jest dużo zdań, nad którymi się zatrzymuję na dłużej i tych opisów, które są... Reymont wplata jakieś takie niuanse w te zdania i buduje je w taki sposób, że podoba mi się to. W szkole się nie mówi za dużo o buncie, chyba w ogóle się nie wspomina o tej powieści. Myślę, że warto ją poznać, nawet
chociażby po to, żeby mieć to porównanie z folwarkiem zwierzęcym, że w polskiej literaturze też takie rzeczy powstawały wcześniej niż folwark zwierzęcy, o 20 lat wcześniej, co też jest ciekawe. W każdym razie, jeśli chodzi o luty, to by było na tyle. Jaki jest plan na marzec? Plany na marzec są takie, że zbliżają się targi książki w Poznaniu, na które się wybieram i bardzo się cieszę, bo to będą moje pierwsze targi w życiu, więc nie wiem trochę czego się spodziewać, ale cieszę się, że jadę. Planuję też nagrać film z planami czytelniczymi na wiosnę, więc będzie tam troszkę więcej tytułów, a na teraz powiem tylko, że zaczynam oczywiście 3. tom Silosu, czyli Pył. Dzisiaj go zacznę i też wyciągnęłam z szafy Nigdy nie obiecywałam Ci ogrodu pełnego róż. To też jest już książka dosyć klasyczna, bo z lat 60. autorstwa Joanne Greenberg. O chorobach psychicznych, o takim piętnie osób chorujących psychicznie i nie wiem do końca, nie znam fabuły. Kupiłam tą książkę tak dosyć przypadkowo w księgarni. Chcę ją przeczytać, żeby zastanowić się, czy chcę ją mieć u siebie, czy raczej puścić gdzieś dalej, więc to będzie w marcu. No i jeśli chodzi o dzisiaj, to już tyle. Chyba już opowiedziałam o wszystkim, o czym mogłam i co przeczytałam w lutym. Cieszę się, bo 5 książek i opowiadanie to jest całkiem dobry wynik jak dla mnie. Także na dzisiaj to już wszystko. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się. Cześć.